Ngati pavuta nkhani pampanje pano ndiyokhudzana ndi chipani cha Malawi Congress Party kukwekwesana ndithudi kulimbirana mpando wa leader of opposition ndetu kulitu chipwirikiti kumene akunena kuti Chakwera atalandira zachinyengo kuchoka kwa Simplex Tchola Banda. The fans kunoti ife sitikulola zoti no Simplex akhale leader of opposition. Yafika ponena kuti akufuna akumane mpaka na muchose chane chipwirikiti kumene wawoti tifotokoza nkhani bwinobwino koma tiupanga choncho ena amene simunapange subscribe tiye tipangeni subscribe ku channel cha Malawi Trends TV kuti nkhani zitu zikufikani mosavuta ndetu ukamba zoti chani kodi kunjapo tukambatu zonena kuti ku chipani cha Malawi Congress Party ngati chipani chimene chili chachikulu kumbali yotsutsa boma ndikumene kuyenera kuchokera mtsogoleri wa zipani zotsutsa boma leader of opposition ku parliament. Nde malingana ndi mmene zimayendera kumeneko kuti malamulo awo president ndi amene akuyenera asankhe mtsogoleri wa zipani zotsutsa boma ku parliament. Mwanjira iyi Achakwera ndi amene ali ndi mphamvu yosankha. Achakwera posankha apezeka zonotino asankha Simplex Tchola Banda. Move imene apangisano magaya kuongeresena ndiye noti yayi mukasankha ameneyo zoyeneza ali nazo zaliza ndakunali kukumba rumeno mpaka nazadziwika zonotino Chakwera analandira thumba la makobidi kuchokera kwa Simplex Tchola Banda kuti no amusankhe akhaleno leader of opposition ndi mpando Tchola anachita kugula Chakwera basi atalandira ndrama basi ene paye kesera dovu basi ndiweyo kunsankha. Ne fans jaunoti yayi sitingaolole zimene zizi mpaka na fans ina ndina ngadachina baba Stephen Malondola anabwera atukuzayankhulapo nde tipanga zonena kuti no tiwerenge zoyankhula baba Stephen Malondola chifukwa kuchoka pamene popo ndi zonena kuti ndiye kuti akuluakuluso apangana zonena kuti to akumane amuchosepo Tchola Banda. Chabwino mamulumuzana lero ndi tabwera ndi PC iyayi akunena kuti I have received phone calls, messages in my inbox and FB asking me to comment on the selection of the leader of opposition. I respect my dear President, His Excellency Dr. Lazarus Makathi Chakwera, as such I will not put my word or expose him. No, I am his director of youth kuchipani koma one day I will take to the floor in parliament in the presence of the leader of opposition and express my position and real feelings. Chifukwa miseche sindimata. That day I will be fired. Akunena rojonto bazijewa akunena kuti ndakhala ineyo ndikulandira mafoni osiyanasiyana message komanso ndi kuti tu message ena mpaka na ku Facebook komwe kunoko kunena kuti tu anthu kumandifunsa ababa inu kodi simuthirapo mang'ombe pakusankhidwa kwa mtsogoleri wa zipani zotsutsa boma ku parliament tathira mpone mang'ombe nde ineyo ndikunena kuti ndimamulemekeza president wathu Lazarus Chakwera ndipo chifukwa cha zimenezozo ineyo sindiyankhulapo mawu ena aliwonse sindithirapo mulomo pamene papa sindikufuna zonena kuti ndimuyalutse ndipono ineyo ndine mtsogoleri wa chinyamata ku chipani cha MCP komano tsiku limodzi one day magayi chimene mukuyenera kudziwa nchonena kuti ndizangoti no paire ku parliament sosati ngati kuti no ndidzabwera poyera ta ndikumuyang'ana nditsopano ndikuti mtsogoleri wa zipani zotsutsa boma ku parliament yo amene tikumwenera kuti Tchola Banda ndizamuyang'ana maso amene dialect kuti asi lero ndikuuze ino chilungamo ndikung'amba chilungamo ndipo muzaziwana kuona kuti pankhani iyi ineyo ndikuyima potani muzaziwa chilungamo chake chenicheni ndipo sindizabisaso ma feelings anga mkwiyo wanga onse ndizawukhuthula pamene popo ndithudi azaulawa mkulu amene iyu Simplex Tchola Banda. Chifukwa chani ineyo miseche sindimatha yayi sindimapanga nawo za miseche ndipo tsiku limene lolo magayi ntchito yanga idzatatu ntchito yake itino akuti ntchito yake ngati mkulu woyang'anira achinyamata ku chipani cha Malawi Congress Party magayi tisiyeke PC tikambepo apa ziwiri zitatu
Chabwino nde akukambatu choncho iwowa ababa Stephen Malondera. Akunena kuti no azaka yalusa zimene zachitika zachinyengozi. Mwayiona akuti sindikufuna zonena kuti no ndimuyalutse mtsogoleri wa chipani chathuchi iyayi. Mungomsungira ulemu. Ndiye kuti no walandiradi ndalamazo wakashara amene iyi ndalama kuchoka kwa Simplex Chola Banda. Ende tikamakamba izizi sikoyamba Simplex Chola Banda amaziwika ndizogula mipando. Mukumbukira nthawi ija ya convention anali busy kuti agule mpando wa secretary general kupereka mamiliyoni kwa anthu ma delegate zane sizoti nkoyamba zimene zizi ndekuti ndikhalidwe lake. Mwayiona imeneyo ndechakweraso ndekuti ndiwadyeraso pamene papa nangati kanene kuti zani akaonda nthawi kwawo komweko achina baba Stephen Malondera wawo akamakambekani izizi ndoti zili zaboza yera kwambiri mkulu amene mukhozomvetsetsa chifukwa chimeneno mwina make zachinyengo zimangopitirira fande kuti ndekuti amalandirapo gawo lake mwaona amapakula gawo lake kuti ayi gawo ilo pitani mukapange kumalangalo tabweresani kuno tingakambe zotani iyayi nkhani zake ndi zimenezo. Ndi pamene pavuta nkhani leroli ndiponena kuti kuchoka ku chipani cha Malawi Congress Party deputy Secretary General temaneza wachiwiri kwa mlembi wamkulu wa chipani cha Malawi Congress Party amene ndi Gerald Kazembe iyeyu wabwera ndikuzanena kuti yayi chimene mukunoziwa nchonena kuti ifeyo tikukumana anonso pano ngati ma MP amene tinasankhidwa kupita ku parliament osati chakwera amene ku parliament sakakhalako yayi tikukumana ifeyo ngati ma MP amene tinasankhidwa tino ndife amene tikupita ku parliament achipani cha Malawi Congress Party tikukumana tikakumana choncho tisankhano mtsogoleri wa zipani zotsutsa boma nangaza kwera sankhati yayi zimene zozota zisiyani zachakwera ndi jeni kwawo komweko tisankha tikasankha choncho ndi kuti no mtsogoleri amene ndamene zimulemekeza uyu ndi mtsogoleri wa zipani zotsutsa boma ku parliament yathu ndithu amene akuti tsogolera. Ndeto kumafunsa funso pano kunena kuti kodi iwowa akunena kuti mphamvu zimenezi ndakuzitenga kuti chifukwa chonota nangosankhidwa sakutsutsana ndi zimene mphamvu za constitution ya chipani chawo imakamba kuti chakwera ndamene ali ndi mphamvu. Akunena kuti ayi malingana tundi akuti parliamentary standing order number 35 imakamba kunena kuti mtsogoleri wa zipani zotsutsa boma ku parliament sakuyenera achite kusankhidwa ndi president akuti akuyenera asankhidwe ndi mamembala a ma MP achipani chimene chocho chikulu cha mbali yotsutsawo. Ma MP akumbali yotsutsawo akuyenera asankhe akuti elected not appointed kusankhidwa movoteredwa osati mongolozedwa iya kumeneko kuti nde kulurosana tizoona kuti pamapeto pake kodi mukuti no achakwera sabudulidwapo pampando chifukwa kula ina Alex Major madolo okwiya kwambiri amenewo ochoka chamuka sungumu amene ati tichosepo chakwera amene tichosepo chimwendo pa wina aliyense timtamangisepo tisankhilepo anthu anyiwana anthu oyipa kwambiri amene wana amatipangisa kuti ndiluze kwachemo salimasowe. Tuzeni maganizo anu mu comment section ngati muli nawo pa nkhani imeneyi koma kwa amene sitinapange subscribe tatiyeni tipange subscribe cholinga choti nkhani izi zikufika ni mosavuta akuti